Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali dengan Ki Bocah Channel. Oke pemirsa, kali ini kita masih eksperimen CCTV teman-teman ya. Untuk kali ini berada di sebuah makam umum. Ini bisa dilihat teman-teman, ini adalah pemakaman yang sangat luas ya. Dan jalan kita seperti ini mau memasang CCTV mengarah ke sebuah pohon ya. Ini pohon besar sekali berada di tengah kuburan ya. Ini kuburan teman-teman ya, bisa dilihat itu ada batu nisan juga situ ya teman-teman. Ini batu nisan ya. Jadi sampai sana ya, kuburan sampai sana itu kuburan semua. Ini kita mengarah ke sini ya, itu pohon tinggi besar ya, dan sudah merinding. Ini saya merasakan energi-energi yang kurang bagus ya. Oke, ini pasang di sini CCTV-nya mengarah ke pohon besar ini teman-teman. Ya, kita akan tinggal 1 malam ya. Semoga berjalan lancar dan kita mendapatkan sesuatu yang menarik. Oke.
أن لا